Oi, dunsanak ambo kasadonyo. Tahukah sanak di ma daerah asli Minangkabau? Daerah asli Minangkabau ko tardiri dari tigo luhak, sanak. Namanyo luhak nan tigo sarato rantaunyo. Nan partamu, luhak nan tuo, luhak Tanah Data. Lambang kuciang warnonyo kuniang. Daerah rantaunyo sapanjang aliran Batang Kampar nan barado di Riau, dan sapanjang aliran Batang Hari nan barado di Jambi. Nan kaduo, luhak nan tangah, luhak Agam. Lambang harimau campo, warnonyo sirah. Daerah rantaunyo Malaboh, Singkil jo Tapaktuan, sampai ka Boru, Sibolga dan Natal, sampai ka Aia Bangih, ka Sasak, ka Pariaman, ka Padang, ka Painan, ka Indopuro, sampai pulo ka Muko-Muko, sampai ka pasisia Kota Bengkulu. Nan katigo, sanak, adolah luhak nan bunsu, luhak Limo Puluah, lambang kambiang warnonyo hitam. Daerah rantaunyo Kampar Kiri dan Kampar Kanan nan barado di Riau, sarato Nagari Sambilan nan barado di tatangga kito, nagari jiran Malaysia. Nan ka lamak di awak jo mangaku wilayah Minangkabau, sampai ka Aceh, sampai ka Nagari Sambilan. Daerah Riau pun diakui sabagai Minangkabau. Ah, tu beko nyo manulak urang sabagai ado sangkutan jo Minangkabau, sabagai wilayah Minangkabau. Ah, tagalambuang lo. Nyo kecek dek urang awak, dek nan dunsanak di Pariaman, asa dari India, dari Pariamen. Ma kiro-kiro nan labiah padiah dek sanak tu? Daerah urang baakui daerah awak. Nan urang ko ndak mangaku ado sangkutan jo awak tu. Ah, ndak nan ka lamak di awak namo dek sanak tu. Cubolah pikia-pikia ulang. Apo alasan sanak tu mangatokan wilayah Minangkabau tu sampai ka Aceh tu bagai sampai Nagari Sambilan? Ah, bakotak-kotakan pulo pakai luhak-luhak nan tigo. Ah, kalau lah diawali karuah jo kusuik, indak ado badasar mancancang di landasan. Ah, itu nan tajadi. Ha? Urang ndak ado mangaku-ngaku model itu doh, sanak. Ha? Daerah urang, yo urang lah mangurus, urang punyo sajarah lo surang. Ako nan di awak di Minang ko ka lamak di awak jo mangaku-ngaku bakotak-kotak no bagai. Ado lo nan mangaku bagai nan turun dari darek, nan di tapi lauik. Ha, jadi paralu di-setel. Ha? Nan mangaku-ngaku tokoh adat, tokoh budaya di Minang tu, ahli adat, ahli budaya bagai. Paralu di-setel utak tu, kolbu tu paralu di-setel. Eleh sanak tu.